Kan khua nu bu upa pawl tlangrawbi kan leng ding an si le lakphak ti he din ding ah an ti le chang an phomh le tu he an van let ṭhan hna le zan ah an uh cang ṭung le chapal sami ei ding ah an ti ṭhan ko hi. Ka hin nu bu upa pawl si ko hi. Ka hin David nu Piat le Vankhawng hna Aithing hna a met ko hi. Mi ka hin Siangte si ko Siang Siangte. Hi ka hin Kawi Uk nu si ko hi. Van ka zoh pah u ca. Oh, hi ka hin Kawi Uk nu si. Mi ka hin Mawite Florence nu si. Mi ka hin Uk Bawi nu nau cin kha si. Hin hi changvut an phomh ciammam le Tlangrawbi nu bu upa pawl kha kan leng hna lan ti le an relrem deuh lo an kan let ṭhan le chang an uh cang le zeiti awk ṭha lo bia chapal sami caah zingkhuan in an deng an phomh cuahmah ko he. Mi ka hin ka lei hoih in ka van zei hna cu. Ka khin biak biak thang nu tha ku ka si. Biak thang nu tha ku si. Ka khin koi then nu siangte pin lei khi David nu ka si. Ka hin he ka hin hem toi. Hem toi. Hem toi. Mah ka khin kawi uk nu uk cung nu si. Oh, ti hin. Khuami tufa vialte an changvut phomhmi zong nan van ei cio hau, nan van hrawn cio hna hau he. A lang hla tein van ei cio khawh si. Kan kan zate ca in an tuahmi si. Kan zate ca in an tuahmi si. A lang hla tein van ei cio khawh, van hrawn cio khawh si hi. Hi an rem taktak si. Oh, mah ka khen chapal sami zong pali nga cu an van chuak pah le tu khe cung hna van kai pah ko cang khi. Kan he siakham hna zingkhuan bak ah hong chuak le rianṭuan mi van kuri ko hna he. Ka pu cung cungah te na kai ve ko na ngam lo maw? Hi tiang kai za e. Khe ka le ki thu mi khe vel thong pa Hente Henry ka he abik ngun thi bik kha se mi ka he tial za pa pin le khen paling te hen khuami cu rian kan tuan cuahmah ko hna hi.